Henter Boneiru ta di fiesta awe nan ta vota. Pueblo a papia un palabra kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru pa ke mas ta vota. Bo merese miño ruman ban ban vota. Basha bo bala ban ban vota. Demokrat pa riba demokrat pa bou demokrat mei mei ora ka tur kaminda. Bandera nan ta waya tur hende man alaria. Fariseonan mentirosonan traicioneronan komediantenan ku Clark na timon nos ta vota. Un felis felis atardi, un bon siman awe djaluna. E siman aki nos a hasi djaluna, siman pasa djabierne dor di sirkunstansia nos no por a kontinuá ku nos programa. Nos a skohe pa hasi awe djaluna, un djaluna bendishoná pa bo apesar di tur e sirkunstansianan ku nos den dje. Mi ta spera kada un di boso tòg por a disfrutá di un fin di siman plasentero apesar di un karantèna ku tin. Mi mes a pone riba Facebook mi ta spera ku e fin di siman aki bo skohe kada un dia pa bo parse un tiki di paisahe den kada un di habitashonnan kada un di habitashonnan ku bo tin den bo kas kada un di e kambernan ku tin un tiki den sala un tiki den den baño un tiki den kushina un tiki den kurá hasi tur e trabounan ku a keda pa hasi na bo hogar den e periodo aki rumannan un siman nobo nos tin un awor aki mas o menos un tres siman dos y mei cu escalacion di e parti di coronavirus di mes den e dos siman cu nos ta den laat nos bisa tramite di di situacion di emergencia y un siman prome cu esey a caba bo tabata sinti esaki tabata canando bin y mundialmente nos tur por mira Kon kosnan ta kanando. Awe tòg mi ke aklará i nos papia algun tiki riba e tópiko di coronavirus. Pero banda di esei tambe tin otro tópikonan ku nos ke trata awe, entre tantu entre otro e situashon ku tin na Bopec. Djabièrnè último nos por a tuma nota di un un video, mensahe di video ku a sali di direktor di Refineria di Kòrsou, señor Mercelino Chonky Delanoy. El a manda un video mensahe di video pa e trahadónan di Bopec kaminda anunsiando ku Refineria di Kòrsou a laga bota beslag riba e akshonnan di Bopec ku ta di un kompania ku ta propietario di Bopec en di e kompania den su turno ta propiedat di PDVSA. I nos a tuma nota di e video aki, mi tin ku bisa ku esaki a trese tòg un sinti un sintimentu di lástima i doló serka nos, mirando e situashon ku Boneiru ta den dje, mirando e situashon di korona ku tin, mirando tur e trahadónan ku tin na Bopec, e inseguridat ku a reina algun luna kaba, pero awoki n'e momentu aki ku ya a kaba frontera ta será, un e pilarnan ekonómiko òf e pilar ekonómiko mas fuerte di Boneiru ku ta turismo ta stanká. Anto awor ki bo ta tòg tende ku tin un direkshon i un praktikamente un un atake riba un di otro pilanan ekonómiko di Boneiru ku ta Bopec ku nos trasladashon di di petroli. E ta trese aun mas preokupashon pa e trahadónan ku ta traha na Bopec, nan famianan, e isla den su general, e pueblo den den general. I pa e motibu ei tambe ora nos a tuma nota di e karta di e video aki riba djabièrnè nos a dirigí un karta na e direktor di Bopec komo mi mes persona na nòmber di frakshon di Partido Demokrat i Partido Demokrat en general kaminda nos ta tòg indikando ku ku nos ta lamentá en todo kaso e eskoho di e momento pa hasiel i kaminda ku nos ta tòg pidi esnan konserní den e kaso aki Refineria di Kòrsou por medio di su direktor señor Mercelina Chonky Delanoy ku por fabor e por a rekonsiderá e akshonnan, no no rekonsiderá pa hasiel e, pero rekonsiderá e momento pa hasiel e, duna un tiki espasio pa den forma aki Boneiru por atendé ku e parti di coronavirus aki pa nos por tin e atenshon dirigí den e direkshon ku nos mester tin e pa den e momento ku mester atendé atendé ku e problemanan ku ta surgi rondó di Bopec tambe. I dikon nos ta bisa esaki? Wak, manera nan ta bisa. Na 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 ya na ingles hit a man when he's down Boneiru oke ya kaba ta na su rodia ekonomikamente mirando e situashon di coronavirus pa bo haña un sla adishonal asina ki den momento aki e ta hasi hopi doló i impakto i efektonan ta hopi grandi i drastiko i pa e motibu ei tambe nos ta pidi tòg un un tiki kompensashon kompashon loke nos ta haña remarkabel ta Ku Refineria Kòrsou ta un kompania di gobièrnu di Kòrsou. Gobièrnu di Kòrsou ta e propietario di Refineria di Kòrsou i nos ta haña tòg lástima di mira ku bo ta haña un Refineria di Kòrsou den e forma ei. Un un kompania di gobièrnu di Kòrsou ta práktikamente pone beslag riba akshonnan di un kompania akinan na Boneiru, un kompania ku ta un pilá ekonómiko di Boneiru. Anto sigur si bo mira ku ta resientemente nos por a tuma nota den prensa ku un deputado boneriano a bula bai Kòrsou firma un un akuerdo di hermanidat ku Kòrsou, anto ora práktikamente ta parse en todo kaso ku e konsekuensia di e e e akuerdo di hermanidat ku Kòrsou akinanan a kousa i a soshoná en todo kaso mesora ku bo a haña bo ku e hermanidat ku ta sali for di akuerdo aki ta ku un kompania di gobièrnu di Kòrsou ta buta beslag riba e di tres pilá ekonómiko di Boneiru. I nos ta lamentá esaki, nos ta kere ku esaki ta algu hopi doloroso. E trahadónan di Bopec mi kier deseá boso na promé lugá forsa i i tene kabes na laira, sigui lucha boso derechonan. Nos tambe di nos parti lo hasi todo por todo pa en todo kaso salbaguardiá e trabounan na Bopec, salbaguardiá e entradanan, salbaguardiá aktividat na Bopec i tambe purba trese den kualke manera ku nos ta den nos posishon en todo kaso sierto siguridat Pa e famianan ku tur ta pone pan na nan boka por medio di nan labor ku nan ta hasi pa i na Bopec direktamente òf indirektamente. Forsa ku esaki i nos hasi un promé intento en todo kaso dor di dirigí un karta na e direktor. Nos tin ku bisa ku e promé reakshonnan no tabata ta en todo kaso tabata di komprenshon pero no ku e lo a desviá for di e posishon ku ya nan a tuma pero nos lo sigui hasi nos intentonan i usa tur e e Entradanan ku nos tin pa en todo kaso wak ku nos por logra yega pa rekonsiderá e posishon aki en todo kaso temporalmente te na momento ku nos lo por enfrentá i atendé ku esaki na un manera responsabel. P'e parti di virus di corona mi ta kere ku tin hopi kos ta andando. Mi ta kere ta bon pa nos papia un tiki over di kiko ta pasando na Boneiru pero tambe pa nos no pèrdè for di bista lokual ta pasando rondó di nos i na mundu. Dikon? Pasobra esaki ta un pandemiko mundial i si bo mira rondó di nos na mundu kaminda bo ta mira kon kosnan ta kana e por ta hopi informashon i i konosementu i siensia pa nos por pone strategia kon pa nos atendé ku e krisis aki serka nos mes akinanan. Na e momento aki si bo tuma nota por ehèmpel na China mes kaminda ku e pandemika aki a inisiá China a logra stabilisá Esaki, kaminda ku ora bo mira e graf e grafiknan, bo mira e e grafikonan kaminda bo ta mira e kantidat di personanan ku ta wòrdu afektá, e kantidat di persona ku ta muri, e tabata semper den un liña kresiente. Bo wak na Hulanda tambe den un liña kresiente, na Italia ke ta bai liña kresiente, e ta na praktikamente tur pais na mundu ku eksepshon di China, Singapur i Zuid Korea, bo ta mira kaba ke no ta un liña kresiente mas. Anto bo tin ku puntra bo mes kon nan a logra hasi esaki. Anto lami purba tòg splika promé kon bin bo ta yega na e liña kresiente aki. Dor ku ta trata di un vírus, e informashonnan ku nos ta disponé di dje, informashonnan ku nos ta haña di tur e e fuentenan ku ta disponibel, un persona por afektá mas ku ku un otro persona, no? Ke imaginá bo mi mes ta afektá. Si mi yega den un grupo di hende, sinku seis hende, anto nos ta den un kontakto hopi direkto ku otro, manera ta menshoná, un meter i mei pa dos meter mas serka e otro. Dikon? Pasobra ora bo papia òf ora bo tosa òf ora bo skupi, e vírus aparentemente nan ta bisa un vírus un tiki pisá, ke men ora e sali den e airu ke sali for bo boka òf sali for bo nanishi, dor di su peso e no ta e no ta e no ta bula muchu mas leu ku un meter i mei pa dos meter leu, ke e ta sak bai na tera e ora. Of kualke superfisie ku tin eibounan. Ken ta nifiká ta pasá? Ta bisa bo keda un meter i mei, dos meter di distansia. Pero imaginá mi ta pará den un grupo, anto ora ku mi ta mi tin e vírus, mi por afektá dos, tres hende den e grupo aki. Awor e personanan aki no ta ripará ku nan ta infektá. Ta despues di dos siman posiblemente nan ta ripará nan ta infektá. A sali otro informashon ku nos en todo kaso ta disponé di dje ku ta mustra ku no ta nesesariamente bo mes tin síntoma. Pa bo por afektá otro, pasobra nan a haña nan sigur na Massachusetts, por ehèmpel, den kasonan kaminda ku hendenan no tabata mustrando símtoma ainda, pero ya nan a infektá otro hende kaba. Ke men mester tene koutela ku esei tambe, pasobra posiblemente un hende no tin símtoma, pero esei no ta nifiká ku e persona no ta afektá. Ta p'esei mantené dos meter di distansia for di otro i trata pa no dirigí, laga nos bisa, palabra di un forma ku bo por konektá otro. Awor, si mi persona infecta tres otro persona, cada un di e personanan ei tambe por infecta tres mas. Ke men esei loke ta pasa ku bo ta mira ku e kresementu ta eksponenshal, e kresementu ta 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 un liña stret ariba. Dikon? Pasobra kada un hende infektá por infektá. algun otro hende mas. Esei ta pone ku e kantidat di hendenan, e forma ku esaki ta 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 ekspandé su mes, e forma ku esaki ta plama su mes ta drástiko. Anto bo no ta ripar'é dikon pasobra ta dura basta un largu promé ku e e vírus aki inkubá. Ken por dura dos siman, ken por tambe infektá un hende awe. E persona aki ta tin ki dos siman bo ta ripará. Anto ta p'esei tin ora bo ta haña bo ku den sierto paisnan bo ta lanta un dia pa otro nan ta bisa bo e di sorpresa ku nan a haña un kantidat di hende mas infektá. E no tin solamente haber ku e parti di ku e ta inkubashon ta dura dos siman, pero tin haber tambe ku e kantidat i frekuensia ku ta tèst. E kantidat i frekuensia ku ta wak anto e kantidat di hende ku ta tèst. Pasobra mi ta asigurá. Ku tin e sifranan ku nos ta mira di paisnan ta un aserkamentu pasobra tin hopi hende ku por ta ta infektá ku nunka no a bai tèst ku no a wòrdu verifiká ku nan tin esaki. Dikon ta importante nos mira region? Pasobra bo mira kiko a sosodé na China kon nan a logra mitigá e kresementu di esaki. Tin di haber sierto ku e strategia ku awoki ta atendé kuné na Boneiru. Na China dado momento na Wuhan kaminda ku e virus aki a kuminsá nan a sera e siudat por kompleto. Nan a rondoná esaki, nan a buta karantena, tur hende mester a keda kas. Un bia pa siman un miembro di kada famia por a sali bai hasi kompras. Pa bo por a subi riba kaya bo mester a pidi un permit speshal pa bo por ta riba kaya. Si bo no ta kumpli ku esaki nan ta tin medidanan basta fuerte di parti di outoridatnan. Tur persona ku nan tabata midi tur hende. Den Wuhan, nan temperatura, si un persona tabata subi temperatura regular, nan tabata mesora bai test hinka nan den karantena. Si bo tabata move den e provinsia di Wuhan, si bo tabata move den e provinsia ei, ora bo bin bek, bo mester keda den karantena por lo menos un siman. Si bo tabata bin poi pafó di e provinsia, bo mester keda den karantena por lo menos dos siman. Entonces esaki ta karantena obligatorio. Ambos. Keme e ta mustraba e forma rígido ku nan a atendé kuné, a pone ku nan por a awor aki dominé. I bo ta mira e liña baha tambe. E kantidat di infekshonnan ku ta wòrdu registrá a baha. El a baha keme e kantidatnan nobo. Keme e kantidatnan di hendenan ku tin infektá a kuminsá keda na un nivel stabilisá i igual. Nan a kuminsá asta desmantalá hospitalnan provisario ku nan a organisá na China. Ku ta mustra bo ku nan tin en todo kaso n'e momento aki por parti bou di kòntròl. Bo no por garantisa nada nunka, pero en todo kaso por parti bou di kòntròl. Esaki en komparashon den manera ku ta maneha kuné na Hulanda. Na Hulanda tòg bo ta mira ku e ta un forma muchu mas nonchalant i vrijblijvend laga nos bisa. Na promé instante a mene kasi bagatalisá e vírus aki un tiki. A bisa ku e sistema médiko ku tin na Hulanda ta bon akapará, anto nan lo por atendé ku esaki ménos mal. Mi ta kòrda ku esaki asta un tópiko ku wòrdu ripití den un reunion di Konseho Insular pa diputado, ku nos a puntra nos mes kende loke nos ta bisando e ora ta ku Italia su sistema médiko no ta avansando. Gewoon un forma ku a bagatalisá, a a onderschat e. E potenshal di e virus aki i bo ta mira awoki ku Hulanda tin un problema basta drástiko. Si bo mira e sifranan, Hulanda ta riba e mesun liña ku Italia ta ta na kantidatnan nominal, ke men na kantidat di hendenan ku ta infektá den e fase ku Hulanda ta awoki, ku e kantidat di mortonan ku tin ta kasi igual na esun di Italia, pero un diferensha chikitu. Italia tin un poblashon sinku bia mas tantu ku Hulanda. Ke men Eigenlijk bo mira bon Hulanda ta mas pior den situacion cu nan ta cu Italia tabata ta. Pues simplemente Italia tin un poblacion di sesenta mas o menos sesenta mil hende riba den dje, Hulanda tin diesshete miyon sesenta miyon hende, Hulanda tin diesshete miyon so. Ke men si e manera cu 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 na mi perspectiva en todo caso na nos acercamento Hulanda a bay basta nonchalant cu e e e e tratamento de virus aki I nan a bai basta laissez-faire i bo tende asta premier di Hulanda a indica ultimo tempo cu ya nan a ya caba a yega na e conclusion cu por lo menos un mitad di Hulanda lo wordo afecta. Practicamente bo ta sinti cu ta tira serbete den ring pasobra cu a a tabata un tiki nonchalant den acercamento di esaki i awor cu nan a ripara Ku nan no tin kòntròl riba e vírus aki ta hasi komo si fuera ta un maneho predefiní e tabata ta pa kanda e ruta aki. Ku mi ta duda ku esaki pasobra mi ta kere ku kualke gobièrnu responsabel lo hiba un maneho di sòru pa su poblashon di un gran eskala wòrdu infektá anto ku mortonan komo konsekuensia. Lokual ku ta tene nos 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 dikon esaki ta relevante pa Boneiru, anto dikon nos nos ta tene esaki na kuenta, pasobra e mesun instituto ku ta konsehá riba e maneho kon pa tene ku e vírus na Hulanda, RIVM, ta e instituto aki ta esun ku ta dirigí i konsehá akinan na Boneiru kon pa hiba e maneho. Anto lokual ku nos tin reservanan p'e ta si e maneho ku a hiba na Hulanda ta e maneho ku akinan ta esun ku ke bai hiba, nos ta tene nos kurason. Pasobra no ta esei ta e maneho ku en todo kaso di nos perspektiva ta e maneho ku mester hiba, un maneho di laga hendenan wòrdu infektá numa òf no. Mi no ta kere en liñanan grandi ke ta esei, pasobra di basá riba basta preshon. En todo caso di nos parti tambe hunto cu otro hopi otro sector a tuma mas medida na Boneiru ke cu a tuma na Hulanda den inicio. Pero tog mi ta tene mi corazon pasobra si bo ta tende cu te ainda ta dunando hendenan un carantena opcional ke men ta conseha nan tene carantena tanten cu un persona cu bin di un area di riesgo ken bo ta lag'e cana rond. Ora bo tende ku supuestamente a sera aeropuerto pero tòg un shen setenta, shen sinkuenta turista a ba riba un djasabra, henter e wikènt einan mas o ménos un un sinku shen turista mas a aterisá na Boneiru. Bo ta tene bo kurason pasobra ta nifiká ku nos no ta tumando e vírus aki na serio. Ora bo ta hañando meldingnan den den komunidat kaminda ku bo ta sinti ku tin un falta di komunikashon di parti di tim di maneho pa ku pueblo, ku tin un falta un sierto di insiguridat di informashon verídiko, mi ta komprondé ku e ta lanta inkietut. Mi duna un ehèmpel simpel, si abo ta den komunidat, bo tin un prima, un amigu, un ruman ta traha na eks kaminda. E persona ki ta bin bisa bo, amo boso kila eksperensiá awe na trabou, el a eksperensiá ku tal hende bira malu, ku kiko kiko, e símtomanan ku nan tin ta paresido na tal tal kos, nan a yama hospital òf nan a yama dòkter òf nan unda, pero nan no a hasi nada, nan a bisa nan home bai kas, anto bo ta wak e persona ei ta kanda rònt den kaya, anto bo ta puntra mester ki ta pasando. Awo wak, esaki ta un parti di rumor, mi ta komprondé pasobra ta kos ken a bisa etsetera, pero ta algu por ta pasa hopi serka di bo. Awo. Si esaki tin sierto base di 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 ser verídiko den dje i bo mèldu esaki na e outoridatnan, anto bo ta sinti ku e outoridatnan tambe ta reakshoná òf kontestá na un manera pasífiko, esei ta na bo inkietut. Pasobra si abo sa, por ehèmpel, di promé bista bo mes a mira òf bo mes a mira raportahe òf por ehèmpel turistanan ku kaba bai Merka ku a mèldu ku nan a yega Merka nan ta malu. Anto bo ta sinti ku no ta tuma e kasonan aki na serio òf en todo kaso no ta mustra kon kon ta tuma nan na serio. Ata mi a bo splika mi di mas ku bo splika mi di ménos. Pasobra falta di informashon ta lokual ku ta trese pániko. Bo tin ku keda ripití ripití ora. Si de kaso aki ku ta mustra oke e personanan a bai Merka por ehèmpel turistanan tin hendenan afektá bo sa ta ken hendenan aki ta. Anto loke ku e e protokòl ku bo ta proponé awoki ta lo bai monitor e hendenan aki. E personanan aki mester Pone nan mes den karantena, nan no mag di sali. Lo bai sigui monitor nan si aki un siman, dos siman nos ripará ku tin síntoma òf ku na momento ku ripará ku tin síntoma ora nos por bisa oke ku ta tin efekto pa Boneiru. Pero promé ke esei, médikamente no por hasi nada, simplemente pasobra na e momento aki nos no por sa ku nan ta infektá si òf no, mester duna e vírus e espasio pa si akaso nan ta infektá mes pa e por desaroyá pa bo por detekté den e kurpa. Mi ta dis dunando un ehèmpel, no. Pero si nan splika esaki, keda ripitié, ripitié, anto ora e por ta bo ta komprondé, an ta p'esei nan ta bira ku e hendenan ki mesora sera na un kaminda kuminsá hasi tèst ku nan, pasobra simplemente na e momento aki no por hasi tèst. Pa dis duna un ehèmpel. Anto esei lokual ku nos sinti falta di dje ta ku e falta di informashon, e falta di informashon struktural konkreto, direkto, ta pone ku hopi hende ta kai den spekulashon i spekulashon ta krea pániko. Anto mi ta haña esei lástima. Mi ta haña lástima ku esaki ta nesesario. Ta p'esei tambe nos mes tin un kantidat di pregunta ku nos no ta haña sufisiente informashon for dje Konseho Insular. Nos frakshon a pidi un reunion urgente pa mañan anochi ku nos a bai trata e maneho pa ku e maneho pa ku kontenimiento di e virus di corona i nos a pone un sinku área di prioridat ku nos a pidi pa dje. Nos nos Ciudadanonan cu ta ainda pega den exterior, kico ta e maneho cu ta iba pa esaki, e parti caminda cu kico ta e status actual di registracionnan cu tin, meldingnan cu a drenta, hendenan cu ta desconecta di awa y internet, kico ta bay haci cu nan. So nos a tene gezaghebber bis'e poco rato ey, pero nos a propone esaki den Conseho Insular y esaki a wordo vota contra. Wak, tin cos no, mi ta haña asina lastima. Ku tur kos ta manera komo si fuera, no, nos ta trahando riba dje. Trahando riba algu no no ta un solushon. Mi no ke tende ku nos ta trahando riba dje. Mi ke tende kuantu hende tin deskonektá, kuantu bo konektá e siman aki, kuantu ta dura promé ku tur hende ta konektá. Ta esei informashon mi ke tende. Trahando riba dje ta manera bisa na hulandes druk zijn met druk zijn. Nos tur, ami henter aña nos ta trahando riba dje, pero kiko resultado ta den labor ku bo a hiba? Anto esei loke nos sinti hopi falta di dje, sifranan konkreto. Tambe ta tin promesanan di sifranan, por ehèmpel, ku wòrdu duna, kuantu hende wòrdu di tèst, kuantu hendenan ta tene ten komo sospechoso, anto kon ta korigí i mitigá esaki. Dus, tin un kantidat di tópiko ku nos ke papia riba dje. Tin otro tópikonan tambe mi ta kere ku ta importante pa nos splika komunidat di Boneiru tòg un tiki, pasobra mi ta tene tin ora Cierto comentarionan anto mi no ta comprende of mi ta comprende di cuando ta pensa asina pero por ta ta bon mi splikele cortico awo nos tin cu termina e programa tambe mi splica algo cortico. Nos ta den crisis. Pasobra nos ta den crisis na e momento aki gezaghebber la wisa ta e e comandante general cu ta dirigi Pa e crisis aki e ta e persona cu tin e autoridad pa ehecuta e maneho necesario pa cu e crisis aki. Den nos constelacion di gobernacion Boneriano bo tin tres organo formal den constelacion di gobierno di Boneiru, Gezaghebber, Colegio Ejecutivo, Conseho Insular. Gezaghebber ta un organo apart, Colegio Ejecutivo ta un organo apart, Gezaghebber ta miembro di Colegio Ejecutivo tambe, anto bo tin Conseho Insular. Ambos, Kolegio Ehekutivo i Gezaghebber tin e deber di responsabilisá nan mes pa nan maneho hibá pa ku Konseho Insular. EBT, Eilandelijke Beleidsteam, no ta un órgano gubernamental. E ta un órgano di konseho ku den un ora di krísis ta konsehá Gezaghebber, ku ta e órgano ku ta disidí, ta Gezaghebber ta disidí, Basá riba informashon disponibel, kiko nan ta konseh'é pa hasi pa manehá òf kombatí un krísis? Mi a tene un siudadano bisa un kos, nan a bisa un kos hopi importante den wikènt ei, den un programa di radio. Tur desishon ku bo tuma, laga mi bisa esaki promé, tur desishon ku bo tuma gubernamental ta un desishon polítiko. Si bo disidí ku bo ta asfaltá tal kaya i no tal kaya ta un desishon polítiko. Si bo disidí ku bo ta pone den karantèna no pone den karantèna ta un desishon polítiko. Si bo ta disidí ku e persona aki ta mester hink'é den karantèna obligatorio òf no obligatorio ta un posishon polítiko. Si bo disidí ku bo ta laga siudadanonan pafó di Boneiru òf bo ta laga nan bin bèk ta un desishon polítiko. Dikon polítika ta nifiká gobernashon na interes general? T'esei ta e definishon di polítika. Tin un diferensha ku politikeria. Esei ta. Hasi politica pa interesnan personal, pero politica ta nifica tuma decision na interes general. Awe punto ta den nos sistema bo tin checks and balances, dikon pa bo tene control y orden pa sòru pa tur interes wòrdu considera ora tuma un decision. Y p'e motibo ei tambe semper. Tambe den crisis, bo tin un Conseho Insular cu su responsabilidad ta como representante di pueblo pa midi tur e interesnan, midi e e decision cu a wordo tuma of e maneho cu ta wordo hiba y wak cu esaki ta den balansa cu otro. Paso tin ora bo por tuma un decision caminda cu bo ta purba salbaguardia un interes, pero haciendo esaki bo ta trapando y kibrando otro interesnan cu tin, cu tin ora e e e e consecuencianan di bo decision ta mas grandi cu e riesgo cu bo ta purba di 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 mitica for di dje. Dus locual cu mi ke bisa ta cu cu nos mester keda hopi vigilante vigilo, nos mester keda hopi alerta tambe pasobra ta netamente na e momento aki nos tur tin interes y necesidad pa tin decisionnan balansa. Y awe mi ta haña confirmacion. So ora mi scucha Sierto ekspreshonnan ku a wòrdu duna poko rato mes den un programa ki nan di Gezaghebber ku mi nan ta bisa ku si awoki nan ta konsiderando pa wak ku tin ku hinka karantèna obligatorio den un noodbevel. Nos a proponé esaki foi siman pasá den un ordenansa. A bisa ku no, no por. Awoki ta konsiderando ke un siman i mei despues ku nos a proponé ta konsiderando wak ku posiblemente un desei ta eigentlik e mihó medida ku tin ku hasi. Nos a proponé foi un siman i mei pasá pa nos buska un solushon pa nos hendenan ku ta ingezeten i studiantenan por bin bèk na Boneiru. Awor ku nos a tende ku ta konsiderando pa wak kiko por hasi pa wak ku nos por trese nos hendenan bèk. Wak, e echo ta ku nos ta eksperensiá ku banda di hopi kos ku ta wòrdu hasi ku ta positivo, Tin kaminda ku nos ta lagando e bala kai, tin kaminda ku nos no ta konsiderando tur interesnan, anto mas largu nos warda, mas largu nos tarda, mas grandi e riesgonan ta bira, no solamente pa nos komunidat, pero tambe pa e otro interesnan ku tin, por ehèmpel di un kompañero di nos, un siudadano di nos ku ta pegá un kaminda na mundu, ku e tin sèn mas pa wak kon e por bota dak riba su kabes einanan, e tin un negosio òf un kas akinanan ku un tin hende ta kuid'é p'e, ku tin chèns ke yega bèk ku no sobra nada mas i resta nada mas. Tanten ku no tin yun base ni fondo pa por a bisa e persona ki no pasobra kiko foi siman pasá bin bèk ta nifiká ku ya kaba e ta un siman den karantèna pa otro siman por ta su karantèna lo a pasa ante por asi e lo por a hubiká su mes na Boneiru manera nada un pasa i i garantisá su interesnan. Tanten ku a bisa nos propio hendenan ku nan a por bin bèk a permití si kasi mil hende Turista estranhero ubiká nan mes na Boneiru kana libremente rònt sin mantené nan mes na yun karantèna. Dus e balansa, e balansa di interesnan no ta kuadra, e balansa no ta hustifiká, anto e balansa no tin un base ni moral ni legal pa por mantené esaki. Esaki ta simplemente mi kier kontribuí ku boso. Pa mañan nos lo tin un reunion di Konseho Insular, nos tin un kantidat di pregunta komo frakshon. Si tin pregunta dirigí na nos, petishon òf kualke sera, kualke kualke sea, Nos number, yama nos libramente, app nos, mail nos, nos ta semper disponibel pa mantene kontakto, dialogá i wak kon nos por kontribuí na un mihó Boneiru i pa nos tur por sali mihó for di esaki. Pa final, terminá, kuida bo kurpa, mantene bo mes na e e direkshonnan ku wòrdu tumá, tene distansia, tene distansia sosial, mantene un distansia di dos meter ku tur hende, apesar di un ser kerí, e no ta nos kustumber, pero hasiel. Laba bo man, lab'é frekuente, tene bo mes limpi, mantene bo higiena i kuida bo kurpa i kuida bo ser kerinan. Pasa un felis atardi i un felis djaluna i un bon siman. Henter Boneiru ta di fiesta we nan ta vota. Pueblo a papia un palabra kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman ban ban vota. Basha bo bala ban ban vota. Democrat pa riba Democrat pa bou Democrat mei mei Ora kabur kaminda Bandera nan ta waya Tur hende man alaria Fariseonan Mentirosonan Traicioneronan Comediantenan Ku Clark na timon Nos ta vota. Do you love the rain? Does it make you dance when you're drunk with your friends at a party?